Ẹdo hia ne ọ ghi rre, wa bo khian o. Ẹdo hia ne ọ ghi rre, wa bo khian o. Eniwanrẹn ni rre owa ne ọ tota, wa bo khian o. Wa bo khian o. Wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Ẹhẹn, ne ima khian ru ẹre na, a ma ru egbe na ẹdẹ o. Ẹhẹn, egbe na ka ru zọ ne ọ gberra. Wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Rhunmwuda ne ima khian ru ẹre na, ughan nọ o. Ughan nọ o, ọna ghi rhiẹnrhiẹn sẹ, ọna ghi rhiẹnrhiẹn sẹ. Wa tie ẹvbo ba egbe o, vbene iran do deba. A ma he ru egbe na ẹdẹ, a tọ na ma mwa. Wa mu okun ya tie ẹvbo ba egbe o, vbene iran do wu ghe. Ẹhẹn, a tọ na ma mwa o. A gualọ emwa ne ọ ya tọ na sẹ ẹguae, ne ẹguae miẹn eke na vbe ghẹ o. Ẹhẹn. Wa hia ne ọ ghi rre, Andrew Amato, Osaguọna, wa bo khian, Constance Abusama, wa bo khian, wa mu okun tie ẹvbo ba egbe o, iran do wu ghe. Ẹdo, Ẹdo hia, Ẹdo, Ẹdo hia, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre esi, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre esi, wa bo owiẹ, wa bo avan, wa bo ota, da dẹ ẹvbo ne uwa ye, da dẹ ẹvbo ne uwa ye. Wa tie Ẹdo hia rre o, wa tie Ẹdo hia rre, ọ sẹ ghi ma, ẹ ghi Ibota, Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ne ima tie Ibota, Edo Mulid Folklore Gathering. Edo Mulid Folklore Gathering. We come here to fellowship. We come here to learn. We come here to remind ourselves, rehearse what we have known before about Edo culture, Edo language, Edo everything. We welcome you all. Today's own is different. It's very, very different. We want you to pick up your phone and call your friends, call other people, call your family people, your relatives, your colleagues, your friends to come and watch the program of today. Ọghe na lughan o, ẹhẹn, Ibota ọghe Ẹdo nọ, sokpan vbe lughan ne ima ka ru zọ ne ọ gberra, ne ima ka ru dee. Wa tie ẹvbo vbe iran do deba, vbe iran do ghẹ ẹre. A vbe tie, wa vbe rhie ẹre sẹ ẹguae, ne ẹguae vbe dẹghe emwi ne Ẹdo vbe ru. Ẹhẹn, uyi wa miẹn o. Let us pray to start. Wa gia na erhunmwu o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Uyi ọwọ ẹkpẹn ọwọ Osanobua, ẹdẹ ne ẹ ne u rhie ne ima. Ma nẹ do, ma si koko ne ima do ye egbe ma rre emwi ne ima rẹn, enọkan ọkpa ghe Ẹdo, Ẹdo na zẹ, Ẹdo na gbẹn. Lahọ gie ẹma ne ima, gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima, rhie asẹyọ ne ima, ne ọ gha fiangbe ne ima hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wẹ kha wẹ isẹ o, isẹ. Ọghe ẹre na, ọghe ẹre na o, ẹ na wa mu ẹrhu, ẹrhu ọghe ọgbọn na wa rhuẹ, ne uwa hia dee wa do ghẹ ẹre. Ẹhẹn. Na ru ẹre na, Ẹdo, ghẹ o, ghẹ o. Ẹmwẹ ne a gbẹn le odẹ ughughan. Ẹmwẹ ne a gbẹn le odẹ ughughan. Ẹmwẹ Ẹdo nọ o, ughughan, odẹ ughughan agbọn la. Ẹhẹn. Wẹze ne ọ gba ẹvbo, Ẹhẹn, a ma miẹn ẹmwẹ ọghe Ẹdo, a i gbọnlọ odughu ghan. Ọ ye kpẹnkpẹn o, a i gbọnlọ odughu ghan, a wẹ ne uwẹ zẹ nọkpa vbọ. Ẹhẹn, ugbẹn sẹ ọ gha ye eha, ugbẹn sẹ ọ gha ye enẹ, a wẹ ne uwẹ zẹ nọkpa vbọ. Ne ọ gba ni wẹ khian wa gbẹn. De one nọ, de two nọ, de three nọ, gbọn. Owo nọ, eva nọ, ogie nọ, gbọn. A ma wẹ ne uwẹ gbe gbẹn na ka gbẹn sin, ẹ o, u wa gbẹn vberriọ, one, two or three. Eh? You choose one. Ẹmwẹ ne a gbẹnlẹ odẹ oghunghan, odoghu ghan a gbọnla ẹmwẹ ọghe Ẹdo nọ. Wẹ ghi zẹ ne ọ gba ẹvbo, wẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ nọ, ma rhie ẹghẹ ne ọ tan yọ, rhunmwuda ọ ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ, ẹ lọghọ hiehie. Wa mu egbe a, wa mu egbe a. Ne okaro, ọ de o. Ne okaro, ọ de o. Ne okaro, ọ de o. He! Ehe! Wa ya mu egbe a, Adramato, Saguona, Kọsabusama, Yadosun Dọbun, Ọbokhian o, Udensi, ẹhẹn, Ẹtiosa, Yawewe, he, iran gba o, Ẹse Ezigbo, iran gba o, wa ghẹ o, wa ghẹ o. Ẹdo wẹ, nene emwi fua vbe, look out. Ataẹvbi. Nene emwi fua vbe Ataẹvbi. Nene emwi fua vbe Ogodobo. Ogodobo, ne ukpogiha. Nene emwi fua vbe Ugbọnmwẹ ọkpa. Ugbọnmwẹ ọkpa. Emwi eha gbẹn ye emwa, de ne ọ ghi khin vbọ, de ne ọ gba vbọ. Ẹdo wẹ nene emwi ọ fua vbe Ataẹvbi. Ogodobo, Ugbọnmwẹ ọkpa, de ne ọ gba vbọ. Ẹdo nọ, Ẹdo, oyaba. Ọ wẹ nene emwi fua vbe Ogodobo, Ataẹvbi, Ugbọnmwẹ ọkpa, de ne ọ gba vbọ. Goi ọkhian o, goi ọkhian, goi, goi, goi ọkhian, goi, goi, gọ. Ẹ lọghọ ye ye, ya wa giẹgiẹ gbọnọ gbẹn, giẹgiẹ. Ẹhẹn. Ẹdo wẹ, nene emwi fua vbe Ugbọnmwẹ ọkpa. Ugbọnmwẹ ọkpa ni ukpọn ne ọ wa fua fo, ne a vbe rhie ima ne ẹdẹ ya hin egbe, ọ wa fua kẹkẹkẹkẹkẹ. Ọnii Ugbọnmwẹ ọkpa, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Abusama gbe ẹre, Ẹtiosa gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Yawewe gbe ẹre, Adramato gbe ẹre, Osaguona gbe ẹre, Osunde gbe ẹre. Ẹli Ogbẹfun, ọ ma gbe, ọ wẹ number 2, Ogodobo, Ogodobo, de nọ Ogodobo, ohunmwu ne ọ ma he suẹn abi, ohunmwu, ọ rre odukhunmwu, ohunmwu erhan, ohunmwu nọ, ọ ma he bi yeye, ọ ma he suẹn abi yeye, ọ ma he vbe a ta, ọ ma he suẹn bi ama otọ a khin kpasun. Ẹhẹn, ọnii Ogodobo. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo, wa gbe o, ọ bota, wa bota. Akpobọ ne egbe uwa. Yaba, asobọ ye egbe. Eni wa rre owa, do wa dẹghe vbe ọ ye. Ẹhẹn, ọna lugha o, ọ de o, ọ de o, ọ vbe de o. He, ma rhie ẹghẹ ne ọ tan yọ, rhunmwuda ọ ye khuẹrhẹ, ọ ye khuẹrhẹ, ẹ lọghọ hiehie. Ghẹ ta mu, ta mu. Okpia na, ọ rhie emwi ne ọ winhin na vbe. Okpia na, ọ rhie emwi ne ọ winhin na vbe. One, ẹdun. Two, ako. Three, ẹvbẹre. Okpia na, ọ rhie emwi ne ọ winhin na vbe ẹdun, ako, ẹvbẹre. De ne ọ ghi winhin vbe eha ni. Ọ khian o, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Ọ wẹ nene ọ vba rhie emwi ne ọ winhin, ọ winhin vbe, de ne ọ ghi khin vbọ, ako, ako ọ winhin. Ẹdun winhin, ẹvbẹre winhin, ako ọ winhin. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Ẹse Ozigbo gbe ẹre, Abusama gbe ẹre, Adramato gbe ẹre, Ẹtiosa gbe ẹre, Udensi gbe ẹre, Osunde gbe ẹre. Henry Ogbefunmwu gbe ẹre. Iyawewe TV gbe ẹre. Iya wa gbe o. Agbobọ ni ivbi Ẹdo. Iran gele hẹn do. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. He, a ya ivbi Ẹdo nọ hẹn do. Ima wẹ na ye na zẹ guagua. Rhunmwuda ne ima vbe okẹdẹ da dee, ne do, ne do, I khan mwa, ne do khan mwa. Tama o, tama o. Wẹ ghẹ gbe owẹ ye isan, rhunmwuda ọ, number one, wia. Number two, sun. Number three, lọkọ. Wẹ ghẹ gbe owẹ ye isan rhunmwuda ọ wia, ọ sun, ọ lọkọ. De nọ i khin vbe ha. Ọ khian goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Ọ wẹ ne uwẹ gbe owẹ ye isan rhunmwuda ọ wia, ọ wia, ẹ i te ọ sun, ẹ i te ọ lọkọ, isan wia, isan sun, ẹ sun, isan lọkọ, ọ wia. A i gbe ẹre. Abusọmọ gbe ẹre, Amato gbe ẹre, Etiosa gbe ẹre, Osunde gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Iyawewe gbe ẹre, Udensi gbe ẹre, Osaguodan gbe ẹre, Ogbefunmwu gbe ẹre, iya wa gbe ẹre, Agbobọ ni ivbi Ẹdo. Erha ima gha gbe owa kevbe odẹ o, isẹ. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o, oko vbe o, ọna rhie egbe o. Tama, tama. Ọtẹn na, ọ wa miẹnmiẹn vbe. Ọtẹn na, ọ wa miẹnmiẹn vbe. Asoso, ne ukpogieva, okhuẹ, ne ukpogieha, ekpaiza. Ọtẹn na wa miẹnmiẹn vbe asoso, okhuẹ, ekpaiza. Do nọ igbavọ. Nọ igbavọ, Ẹdo, wa rhie ọna sẹ ẹgua o, wa rhie ọna gie ẹgua ghẹ o, oko e, wa rhie ọna gie ẹgua ghẹ e. Goi ọkhian, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Ọ na vbe rhie, ọ vbe lọghọ a. Ma ka vbe wẹ ne kpia. Ọ wẹ ọtẹn na wa miẹnmiẹn vbe asoso, asoso, ọtẹn, vbe ọtẹn, ọnii ayọn, ayọn na ru lẹ ọghẹdẹ ne ọ vbo, ayọn na ye ọghẹdẹ ne ọ vbo, ọnii ọtẹn, ọ miẹnmiẹn na ta, asoso, emwi ni ọrọha, ọ vbo, ọnii ọre ne ọ diọn ẹsẹ, vbe ẹwọnta agbọn na, asoso ọre ne sẹ ọwọn. Okhuẹ, ẹrhiẹnrhiẹn, ẹmiẹnmiẹn, ẹmiẹnmiẹn a kha ẹrhiẹn, ẹrhiẹnrhiẹn, miẹnmiẹn, okhuẹ miẹnmiẹn, ekpaiza, ọrọha, ọ miẹn erha nọ, ẹmiẹnmiẹn, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre, Ẹdamato gbe ẹre, Osunde gbe ẹre, Iyawewe gbe ẹre, Saguona gbe ẹre, Udensi gbe ẹre, Abusama gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Etiosa gbe ẹre, Adoghe, Ọbokhian Adoghe gbe ẹre, Ugbẹfun gbe ẹre, iran hia wa gbele, wa kobọ ni ivbi Ẹdo. Wa ma, wa ma ivbi Ẹdo. Ọ vbe de o. Wa ma ivbi Ẹdo. Ẹhẹn. Akati nọ miẹnmiẹn nẹ, ọ vbe a i ta na. Ghẹ o. Ẹdo wẹ, nene emwi ọ rhia vbe. Ẹhẹn. Ẹdo wẹ nene emwi rhia vbe. Irọn, otiẹn, osu, emwi agbọn evba, irọn, otiẹn, osu. Ọ wẹ nene emwi rhia vbe, de nọ i khin vbọ? De nọ i gba vbọ? Ọ khian o, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, goi, gọ. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe na kho, ọ rhiẹnrhiẹn egbe na kho, oko. Ẹdo ọ wẹ, I mean, Ẹdo ta. Ọ wẹ, nene emwi ọ rhia, a ka miẹn ne ọ miẹn mẹ ba, ne ọ rhia, I nọ na, ọ rhia wẹ vbe ẹghẹ erhukpogiha na, osu, osu ọ ghi rhia sẹ. Irọn, irọn na lu wọn, ọ vbe rhia, otiẹn, otiẹn ni ma rrọọ vbe ẹgbo, ọ vbe rhia, osu, ọ rhia. Oko, oko, oko. Number 3, a gbe ẹre. Amato, gbe ẹre. Abusama, gbe ẹre. Adoghe, gbe ẹre. Osunde, gbe ẹre. Odẹnsiu, gbe ẹre. Ẹsosa, gbe ẹre. Iyawẹwe, gbe ẹre. Ẹsozigbo, gbe ẹre. Ogbẹfun, gbe ẹre. Osagona, gbe ẹre. Ẹhẹn, Gladys ọna ghi nọ, gbe ẹre, ọbokhian Gladys. Ẹhẹn, kpẹ ma i suẹn sin, ọbokhian iran hia wa gbe. Wa kpe obọ ne ivbi Ẹdo. Oyaba, ọna ghẹ Ẹdo. Ọna ghẹ Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Ọ vbe Ẹdo, ọna na. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rhan ọna o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rhan ọna. Ẹdo ni rre owa, baba mi ọ ye, eya, wa tie ẹvbo ba egbe. Asa de sẹ ba ẹnẹ. Asa de sẹ ba ẹnẹ. Ghẹ ta unu. Okhuo ne ọ gbe ẹyẹn tọ. Number 1, din, odin. Tọ tafia. Tọ wegbe. Okhuo ne ọ gbe ẹyẹn, tọ din, tọ tafia, tọ wegbe. Okhuo ne ọ gbe ẹyẹn. Wa, ẹyẹn lọghọ ne okpia gba ma ẹvbo okhuo. Okhuo ne ọ gbe ẹyẹn vbọ, ọ din, a tọ tafia, a tọ wegbe. Oko mwẹ, goi, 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 ọ khian o, goi, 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 gone. Okhuo ne ọ gbe ẹyẹn, okhuo ni tọ din. Ọdin ọnii ọmwa nọ able wẹ brave, brave. Ọdin, ohan ma muẹn, ọ gbe ẹyẹn. Ya ma ọnii okhuo. Ya ma okhuo. Abusama gbe, Ada gbe, Adoghe gbe, Osundo gbe, Ozigbo gbe, Etiosa gbe, Odẹnsi gbe, Iyawẹwe gbe, Ọnaghinọ gbe, Ẹni Ogbẹfun gbe, Osaguona gbe, oko mwẹ, iran ko rre o. Ivbi Ẹdo te iran ko rre o. Wa kpe obọ rria. Oyaba, iran ko rre o. Iran ko rre o. Okay. Ẹtu wa uwa ẹhẹn do. Ọnọna, ya dia ghe ọmwa ne ọ rhan ọna o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rhan ọna. He? A ghẹ o. A ghẹ. Igbama ne ọ gbe ọdiọn tọ. Oko, igbama, igbama. Igbama ne ọ gbe ọdiọn tọ, wẹ a gbe ọdiọn. Ẹhẹn, tọ suan, tọ diyi, tọ wobọ. He? Igbama ne ọ gbe ọdiọn. Ẹhẹn, vbọ ru, tọ suan, tọ diyi, tọ wobọ. De nọ igbabọ. He? De nọ igbabọ. Goi, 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 ọ khian. Goi, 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 gone. Igbama, ọ rhie ọmwa, ọ ma he khian ne ọ wan, ọ gbe ọdiọn, a gbe ọdiọn, ọ ma ya gbe ọdiọn. Ẹhẹn. Bọ ya kha. E tọ diyi. Ọ diyi, ọ ma ni ye vbo. Ọ diyi. Ọ rhie, ne ọ ma khẹke nọ ru, abomination. Ọ diyi. Ọ suan, ọ suan ye emwi, ọ wa gualọ emwi. Ọ diyi, ẹhẹn. Ọ wobọ, ọ de obọ ne ọ ma wobọ. Ọ diyi o, a vbe gbe ẹre. Number 2, a gbe ẹre. Udensi gbe ẹre, Amato gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Osundo gbe ẹre, Adebi, Adoghe Debi gbe ẹre, Abusamọ gbe ẹre, Ọnaghinọ gbe ẹre, Ogbẹvun gbe ẹre, Ẹtiosa gbe ẹre, Iyawẹwe gbe ẹre, Saguona gbe ẹre. Iran ko rre, ivbi Ẹdo, iran ko rre. Agbobọ ni a ya. Oh, ẹ i na mu ẹro jẹjẹbelesi ruẹ ra. Imẹ te khuan khẹ iran. Iran na gbẹrẹ ya vbo. Ya ma, ọ vbe do, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ya ghi, a di ọghọ nian, ya, ọna, avbe eniwanrẹn, avbe eniwanrẹn iran wa ghọghọ, iran miẹn ọna, rhunmwuda eniwanrẹn nẹdẹ na. Yo, ẹ o. Enọfua ne ẹghẹ, ọre okhuo nọ. Ẹdọta o. Enọfua ne ẹghẹ, ọre okhuo nọ. Number 1. Fuọfa ne ọ fuọfua ẹsẹse. Number 2, ne ọ mu ose ẹsẹse. Number 3, ne ọ yan ẹsẹse. Enọfua ne ẹghẹ, ọre okhuo nọ Fuọfua ẹsẹse, okhuo ne ọ mose ẹsẹse, okhuo ne ọ yan ẹsẹse, ẹsẹkẹsẹkẹ. Ọ ne ọ fua ne ẹghẹ. O, eni wan nẹ dọta. Ọ wẹ ne ọ fua ne ẹghẹ. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi, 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 go. Ọ ghara kua, ọ ghara kua o. Ene ọ fua ne ẹghẹ, wẹ ọ de nọ khin. Ne ọ fua ne ẹghẹ, ọre okhuo ne ọ fua, ne ọ fua ẹsẹse, ọnii ọre ne ọ fua ne ẹghẹ. Ọnii iran vbe eni wan nẹdẹ, iran ko kan oyọ, iran kan a ghẹ khian, a ghẹ khian, ne ọ fua ne ẹghẹ. A i gbe ẹre, number one, no, number one, a i gbe ẹre. Adamato gbe ẹre, Abusama gbe ẹre, Osaguona gbe ẹre, Osundo gbe ẹre, enọ ma gi dọbo khian o, kọ vbe iye mwẹ. Ẹtiosa gbe ẹre, Iyawewe gbe ẹre, Ugbẹfun gbe ẹre, Ọnaghinọ gbe ẹre, Ẹse gbe ẹre, Adoghe gbe ẹre, Udensi gbe ẹre. Okay. Ne ma gi dọbo gbe, ọ gbe ẹre, ọ gbe. Uwa kọrre o, akpobọ ni vbe Ẹdo hia. Iran kọrre o, ivbi Ẹdo na ẹvbo mwẹ, iran kọrre o. Ivbi Ẹdo na ẹvbo mwẹ, iran kọrre o. Ivbi Ẹdo na ẹvbo ata, iran kọrre o. A vbe ghọ na. Ẹhẹn, wa vbe a ghẹ, wa vbe a ghẹ o. Oko vbe, gogo vbe. Ẹdun ne khui na mẹ, ọre uvbi ne ọ ye ọdọ ẹsẹse. Ẹdun ne khui na mẹ, ọre uvbi ne ọ ye ọdọ ẹsẹse, ne ọ gua sẹ ẹsẹse, ne ọ khui khui ẹsẹse. He, ẹdun ne khui na mẹ, ọre uvbi ne ọ ye ọdọ ẹsẹse, ne ọ gua sẹ ẹsẹse, ne ọ khui khui ẹsẹse. Ẹdun ne khui na mẹ, uvbi nọ, he oko. Oko Ẹdo, Ẹdo ta ghe nẹ, ẹ i na ta. Oko mwẹ, a miẹn emwi ne iran gua ta. Goi, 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 ho, ho, gọ. Ẹdo a wẹ okhuo ni, ẹ i vbe ẹdun ne khui na mẹ, ọnii ọre ọ khui khui ẹsẹse, ọ khui khui ẹsẹse. Ọ ye ọdọ ẹsẹse, ọ ye ọdọ, ne ọ gua sẹ ẹsẹse, iya, a ma rẹn rhunmwuda na okhuo na sẹ. Ẹhẹn, ọ ne ọ khui khui ẹsẹse dududu, ọ khui khui dududu. A i gbe ẹre. Number 3 nọ, a i gbe ẹre. Udensi gbe ẹre, Amato gbe ẹre, Ozigbo gbe ẹre, Abusama gbe ẹre, Etiosa gbe ẹre, Adoghe gbe ẹre, Osaguona gbe ẹre. Osaguona emwi ne u ya gbẹn ẹ ladian ọ i tuẹn. Iyawewe gbe ẹre, Ugbẹfun gbe ẹre, Ọnaghinọ gbe ẹre, Osundo gbe ẹre, Arigbe, ọbokhian Arigbe. Wa gbobọ Arigbe, ọ gbe ẹre, Enamagint gbe ẹre, iran ya wa vbe gbe. Iran mu egbe ẹre. Wa gbobọ ni vbe Ẹdo. Ẹdo ni mose. Oyama. Ẹdo ni mose. Wa ya wewe ẹsẹ gua o. Na ru ẹna. Wa wewe ẹsẹ gua o. Eko. Wa wewe ẹsẹ gua. Na ru ẹna. Wa wewe ẹsẹ gua o. Eko. Wa wewe ẹsẹ gua o. Wa wewe ẹsẹ gua o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ha họn na o. Ee. Ọmọ ni gele rẹn do. Eni wa nẹdẹ, ọ gun avbe nian na. Vbe o. He? Ọmwa, owẹ ne ọ khia ọmwa tọ. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ. Number 1, vbe okho. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ vbe okho. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ mianmwẹ. He? Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ suke. He, he. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ vbe okho. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ mianmwẹ. Owẹ ne ọ khia ọmwa tọ suke. He! Ya dia ghe ọmwa ne ọ ha họn na o. He! Ya dia ghe ọmwa ne ọ ha họn na. Goi, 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 go, he, go. Thank you there. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ne ẹmwata. A dia ghe ọmwa ne ọ gbọ na, oya ma, ya gha egbe yi eva nia. Owẹ ne ọ khian mwa, te ọ vbe okhuo, ẹ vbe okhuo, te ọ miẹn mwẹ, te ọ de, number 2, ọ miẹn mwẹ, ọ miẹn mwẹ. Ẹdo nẹ ẹdẹ na khin, odẹ ghẹ re, ai, iya rẹ okhuo sa, ọ ya wuọlọ mu ladian, ọ wẹ te, owẹ ne ọ khian mwa te ọ miẹn mwẹ. But emwi ne ọ miẹn mwẹ, ẹdẹ emwi ne ọ lọghọ, emwi ne ọ lọghọ. Owẹ a khian mwa, ọ lọghọ mwa, owẹ ni lọghọ, ọ miẹn mwẹ. Ọ dia ghẹ o, emwa ne ọ i gbe o, number 2 nọ o, number 2, ẹ na, number 3. Ẹsuke, ẹ o, owẹ ne ọ khian mwa ya suke, ẹ o. Agbẹtẹ o, eso ọmwa ke, ẹ o. Ẹhẹn. Nda mato, ma gbe, Ozigbo, ma gbe, Ọdavwinọ, ma gbe, Udensi, ma gbe, Iyawewe, ma gbe, Osunde, ma gbe, Enoma Gift, ọ gbe. Ya, ya, ya. Enoma Gift, Etiosa TV, ọ gbe. Abusọmọ, ọ gbe. Ota ne iran a ghi gbe, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Ogbẹfun, Ogbẹfun, ọ gbe. Adoghe Dabi, ọ gbe. Esaguoda, Bade Unugbe, number 1, ẹ o, ma gbe. Atoni Atani Yarigbe, Suke, ọnii ọ lini, yeah, Suke, ọ lini, ọnii emwi nọ vbe okhuo, ọ ma i dia. Ọnii Suke, Atoni Arigbe, ọ wẹ odiẹ, that's it. Ọ na lọghọ gbe, ọ ta nọ, ọ miẹn mwẹ, Ẹdo wẹ miẹn mwẹ, ọ miẹn mwẹ, ọnii ọ lọghọ. Wa winna, a na wẹ, ọ wẹ nene, ọ miẹn mwẹ, ọ miẹn mwẹ. Obọ yere, obọ ye vbe ta ya wẹ ne miẹn mwẹ, emiẹn mwẹ, emiẹn mwẹ. Ẹhẹn, emiẹn mwẹ, ọnii emwi ne ọ lọghọ, egbe ne ọ ma na mwa. Ẹhẹn, a i gbe, ẹ o, number 2 nọ o, a i gbe o. Ọna ghi nọ, ma gbe, Udensi, ma gbe, Iyawewe, ma gbe, Osunde, ma gbe, Enoma Gift, gbe, Etiosa, gbe, Abusọmọ, gbe, Arigbe, ma gbe, Ogbẹfun, gbe, Adoghe, gbe, Osagbona, ma gbe, o, ya ma, eto ne uwẹ do na khin. Ai, wẹ o, sẹtin mu eni ama. Sẹtin ya wọ rẹ ria, ria ma gbe, ria ma gbe ladian. Ka bọ mu erhu na ru ẹse. Ya nọ gbe wa kpobọ ria. Ivbi Ẹdo, Ẹdo rẹ wa ta. Ẹdo rẹ wa ta, ọ ya fo na. Yo, yo, eva kan ikẹ o, ẹgiẹgiẹ, eva kan ikẹ o. Ẹhẹn, iran wa họn na, iran wa họn na. Ẹhẹn, ọghẹ o. Ẹ. Ọduẹki, ọghe igho, tọ zozo, tọ rhulẹ, tọ san. Ọduẹki, ọghe igho, tọ zozo, tọ rhulẹ, tọ san. Ọduẹki ọghe igho. He! Ẹdo ni rre owa, wa ke sugi wa dọ yọ wa, wa gha tọ. Na fian gbe wa miẹn. Wa ke sugi wa ota dọ. He, Ẹdo, ọ wa rre ọduẹki. Ọghe igho. One, two, three. Dọ i khibọ. Going, okay, o. Going, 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 go. Ọmwa ne ọ ma na tie igho, igho ẹ ọna, igho, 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 ọnii, ẹ mu emwi yan ru, u mu iyan zabọ, wa lele ẹre khian, wa lele ẹre khian, wa lele idagbasa khian. Wa ya, emwi ne ọ khian deka, ne wa do deka, wa do deka, ẹ dia kasan, wa dia kasan na, ọnii igho. Ọmwa ne ọ do kie emwi na gho, tọ, zozo, zozo. Ai! Ọzozo, ọzozo vbe dia, ọzozo vbe dia. A ya khu igho, ẹmwata. Number 1, Aigbe. Etiosa, gbe. Amato, gbe. Ebusamwan, gbe. Arigbe, gbe. Adoghe, gbe. Ugbẹfun gbe, Yawewe gbe, Ọdanghinọ gbe, Udensi gbe, Ozigbo gbe, Namaki gbe. Okay. Yeah, well, brother Richard Osunde. Ma dẹghe, ọ ma gbọnnọ na ladian, Osunde. Okay. Iran ya wa gbe o, iran ya wa gbe. Ọkpobọ ne iran ya. Ẹmwata. O, ọzozo. Ọna ghi okiekie o. Ọna ghi okiekie o, ko. Ọna ghi okiekie o. Ọna ghi okiekie o, ko. Ẹhẹ, ba okotọ. Okay. Ibiẹka gha ru emwi te iran. Ibiẹka gha ru emwi, iran ru emwi, de sukuru nọ, ibiẹka gha ru emwi te iran talọ, te iran fi owọe, te iran da ehọ. He! De nọ i gbe vbọ? Iran talọ a, iran na ru emwi. Iran fi owọe a, iran na ru emwi. Te iran da ehọ a, iran na ru, de nọ i gbe vbọ? He! Uko! Ibiẹka gha ru emwi te iran talọ, iran fi owọe, iran da ehọ. De nọ i gba vbọ? Goi ọ khian, goi eva, ọ khian, goi eha, ọ khian, ọ khian, goi enẹ, ọ khian, ọ khian, goi isẹn, goi, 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 gone. Ibiẹka gha ru emwi te iran da ehọ, iran da ehọ, a da ehọ, a da vbe he emwi ne ọ ma emwi ta, eni wan ta, a da ehọ, iran talọ, iran talọ, iran rẹn emwi ne a ma iran re. Ẹhẹn, iran fi owọe, iran ma rẹn emwi ne a ma iran re o, iran da ehọ, iran na rẹn emwi ne a ma iran re. Eo, oko mwẹ, iran da ehọ, a i gbe, a i gbe, Andrew Amato gbe. Ọbisọmọ, ọ ma gbe, Ọdanghinọ gbe, yes. Arigbe gbe, Ugbẹfun gbe, Udensi, ẹo, ẹo. Iran talọ, iran, Yawewe gbe, Edomagid gbe, Ẹse Ozigbo gbe, Ẹtiosa gbe, Ọbisọmọ gbe. Ẹhẹn. Eye brother Sunday, ya yi ekpa rre iwinna. O, ekpa iwinna ma, ọkpẹgbe, ọkpẹgbe vbe otọ. Ẹhẹn. Wa be vba ro, ọna ghi okiekie vbọ. Ọkpobọ ni vbiẹ do hia. Ọkpobọ ni vbiẹ do hia. Na ru ẹre na, wa mu okun, wa gha ẹre o. Wa gha ẹre la ugba uhunmwu ota agbọn hia, wa tama emwa ne ọ ma rre iran ghẹ. Ẹhẹn, udu a nọ dee, ma werriegbe a rrie eke ne a re ka ru ẹsẹ, eni ọghe Ẹdo, eni ọghe Ẹdo. Wa ya ru ẹsẹ, Osanobua deba uwa, wa ya nọ gu ẹn wẹ, Osanobua fiangbe uwa. Ẹghẹ wa mu, wa, ọ ma ne uwa. Eni wa rẹn rre owa, de uwa, wa ke sugie uwa rre evbare na, ọ nọ ghi bun sẹ, ọ nọ wa bun sẹ ke na mu kpo na hẹn, wa ikpọn uwa, wa ru ẹsẹ, wa na ru ẹre na, wa tọn ẹn, wa gha ẹre lagba hia, sẹ hia, sẹ hia, wa gha ẹre sẹ gua, wa gha ẹre sẹ gua ne baba dẹghẹ ẹre, ọghe Ẹdo na i vbe ru vbe ẹvbo ebo na i vbe ru uhunmwu ota agbọn, ne baba dẹghẹ ẹre, wa kpẹ ẹre ne iran ghi miẹn, wa wẹ so, ọ ma o, Friday, Iyakhuẹ, Ọdugamwẹ, na ya gu Osa. Ẹhẹn, Osa deba uwa hia, wa fiangbe uwa miẹn o, isẹ, wa tie ẹvbo ba egbe ma buyọ buyọ o, isẹ, ẹhẹn, ọ gia rhie erhunmwu gie Osa. Osanobua ne owa, ọghe Ẹdo otọ gha vuọn, isẹ, ọghe Ẹdo otọ gha ma, isẹ, ọghe Ẹdo otọ gha mwẹ ọyẹn, isẹ, ma gha wu egbe yọ, ma gha fe yọ, obi ma gha gba emwi ma hia fẹ, ẹgiẹrẹ mu ima vbe viọ o, emwi Osanobua ne erha ma, isẹ, ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹgiẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rẹn udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ. Wa mu ẹre foto, wa mu ẹre foto, wa hia ma o, a vbe miẹn egbe o. Ẹhẹn, ọ vbe khian de Wednesday, na do ru ibude. Ẹhẹn, wa te ẹvbo ba egbe wa dee o. Ẹhẹn, wa deba vbe ya ru Wednesday ni, ọ vbe ma. Ẹhẹn, ebuazẹ vbọ, sokpan ọ vbe ma. Ẹhẹn, ibude, na vbe na khian vbe agbọn. Ọ khian dẹ ya wẹ baba do, wa wẹ iye do, ọ ya do, wa bye bye.